channel Agus Dharma, dan di sini saya akan bermain di mode baru, yaitu mode beat. Dan kita mulai saja ya guys. Bagi yang belum subscribe, silahkan subscribe channel ini agar lebih maju dan lebih berkembang ya guys. Jangan lupa pencet tombol notifikasinya agar bisa berlangganan video dari saya. Dan sini saya sudah berada di game ini. Semoga saya mendapatkan motor atau AWM. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And we'll go through the wastelands, through the highways. Susah di sini guys, orang utama belum dibeli saja kita dapat proses, dan itu ada musuh satu di bawah. Ini skateboard yang saya pakai, ini skateboard yang lepas combo ya guys, lepas begini, dan parachute juga. Ini karena jadi inkubator yang cowok. Ini baru fokus ledakan dulu drone-nya guys. Terus kompat, granat, shotgun guys. Kita pakai shotgun dulu sebelum mencari lontar. Terus pas, terus kepal. 5.000 penuh guys, serius. M60 ledakan dulu tongnya guys, berbahaya sekali. 60 aduh, ada temennya pelontar. Gak tahu namanya guys. Kami saja guys. Ini saya ambil shotgunnya, saya akan ambil shotgun kecil. Berbaik tempat. Ini dah shotgun. Ini tutup. Oh, ada yang kepentar juga guys. Itu M79. Kita di kill pakai M79. Kita tambah darah dulu ya guys. Nah, kita turun saja. Kita mainnya berdua, musuhnya berempat ya guys.
anak Intel, dia memakai M79, harusnya ada pelontar itu, dan kita juga mau membawa temannya pelontar. Yang ada yang pakai M60, banyak sekali musuhnya. Kita coba cara di atasnya, kayaknya musuhnya pada sini sekolah dulu. Kita coba dulu. Udah musuh mendekat kayaknya guys. Pada sini sekolah dulu. Kita coba dulu. Tuh ada musuh turun guys. Tuh. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Azab portal ada musuh mati kok. Dulu tinggal mau guys. Oh masih bisa. Tinggal 11 guys. Kuenya habis guys. Coba pakai bentar deh. Ready to explore right up in the sky. I need you to listen. I need you to hear and show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Apakah tidak? Sebelum misalnya buruk saya bisa baca dan bisa mengulangi kembali guys. Dan pikiran guys. Pelontar. Udah bawa pelontar juga. Kok kena berdiri guys. Saya jalan lagi. Udah musuh lagi guys. Kena. Aduh, kena sendiri kan batunya. Nah, langsung di end kan. Kemudian lagi di sana guys. Tahu. Dapat pelontar lagi guys. Ini udah tinggal satu saja boleh nih guys. Apakah kita yang bayi apakah dia? Kita tahu di sini soalnya dapatkan SPD guys. Besar sekali kepalanya guys. Dia kembali guys. Akan guys. Ada musuh guys. Gue takut guys. Beneran sih. Mendekat dia guys. Aduh. Shotgun dipakai dia guys. Kena. Iya guys. 41 guys. Kita yang dulu. Ini yang bisa. Nomor 5 kita guys. Gak apa-apa dah. Kita coba di lain kali ya guys. Bila ada salah kata-kata mohon dimaafkan ya guys. Yang belum subscribe silahkan subscribe ya guys.
Dan sekian video dari saya ucapkan terima kasih. Kalau ada kata-kata yang kurang baik mohon dimaafkan. Goodbye guys.